Nisoenggipa sarikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, uandake da·al salde Bristibar sal ong·a, tarikara 28 April 2022 tarik ong·a. Da·o an·ching ia pringni koborrangko knae ra·angna. Skanggipa koborara North East a·dokrango NPP party-an dal·batsranggipa regional force ong·na mikkang inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma mejosalni bako aganaha. Dake mejosalni bako ua NPP Youth Wings aro PPYF-ni dolrangko Shillongo ge·sa auditorium-o grongaha. Grongon ua ia statement-rangko aganengachim je NPP party-an changsaode North East a·dok gimikon dal·batsranggipa regional political party ong·gen ba regional force ong·na gita am·enga inenba ua aganaha. Aro bang·bata a·dokrangon ia political party-ni gitade NPP party-an or sorkarirangko rikangna gita am·enga North East a·dokrangode inenba ua aganangaha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Ian AITC-ni gita Meghalaya a·doko bilakbatatna gita am·enga aro sorkariko rikna gita am·enga inenba mejosalni bako AITC-ni leader Mukul Sangma agananiko dakangaha. Uandake dingtang dingtang political leader ba dake political party-ni gita strategy-rang donga. Uandake AITC-ni strategy-ba donga. Meghalaya a·doko da·o je sorkariko rikengachim, ua sorkariko be·groatenba Meghalaya a·doko dingtangmancha AITC sorkariko rikna gita uamangni strategy-ara ong·a inenba mejosalni bako Dr. Mukul Sangma aganaha. Uandake manderang baksa meli nangrimani kamrangko ka·anggen aro Meghalaya a·doko AITC-ko bilakbatatna gita kamko ka·na gita am·enga aro 2023 bilsini assembly election-ode AITC-an sorkariko rikchongmotgen inenba ua aganangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. West Garo Hills-ni uan MNREDA-ni project officer-ko ra·galchina gita FKJGP NGOs-rang dabiangtaiaha. Batanggimin salrango mangmangsan West Garo Hills District-ni MNREDA-ni officer, ian project officer, uni bimingko Srimati Jawairia Islam inenba minga. Uko niamgri songaha inenba FKJGP-ni dolrang ba NGOs dolrang April-ni 4 tariko West Garo Hills District-ni DC-na chitti seenba uko ra·galchina gita aganahachim. Dake ong·oba da·onaba ra·galkujaenga. Uni gimin mejosalni bako uamang pil·tai sorkariko gisik ra·atpiltaina gita uko ra·galchina gita uamang lekkarangko seangtaiaha inenba koborrango parakatenga. Uandake ong·engon ua Srimati Jawairia Islamkora project officer dake songatara mai dakani niamgri ong·ana. Uan personal-ni gitaba uandake written personal interview-rangba maming daka dongjaha, uandake direct appoint ka·ataiha, ian niamni kosako ong·a, niamgri ong·a. Uni gimin uko ia post-oniko ra·gala ra·galkujana kingkingde Tura uandake FKJGP-ni gita dontonganiko dakjawa, dabianiko dakanggen, jingjengatanirangkon dakangkugen inenba uamang aganangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian joa kal·aniko da·ode je casino-kon Meghalaya a·doko set up ka·na gita am·engachim, legalize ka·atahachim, uako Assam border-osa dongen inenba mejosalni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma aganenga. Sorkarini gita je joa kal·aniko legalize ka·atna gita am·gipani bidingo bang·a dolrangan jajaaniko nikna gita man·enga. Uandake iano sorkarini gita aganani gitade indake ong·a. Joa kal·aniko legalize ka·aniara ian gitalgipa katta ong·ja, ian gitcham katta ong·a. Bilsi 25-rangna skangan Meghalaya a·doko joa kal·anirang, uandake casino-rang dongahachim, indiba iarangni kosako maming niamrangko taria dongjaesa sorkarini gita maming revenue, uandake tangka paisarangko man·jaengachim, lap man·jaengachim. Uni giminsa da·o ia joa kal·anirangko legalize ka·atenba niamrangko donatna gita am·enga. Jedakode ia joa kal·anio casino-nikoba tangka sorkari kamaina gita man·gen aro sorkarini arita neng·nikanirango bang·a dakchakaniko jedakode man·gen. Inasa iako legalize ka·atenga. Indiba ia biapko ba joa kal·chakram biapko Guwahati songjinma sambaosa dona gita am·enga. Jedakode dal·dalgipa businessman-rang ua casino-o kal·gen ba kal·na gita chol man·gen. Indiba joltangni manderangnade iano ba casino-ko kal·na gita, jua kal·na gita chance on·skajawa. Mangmang a·paloni re·bagiparangna, jemangan businessman-rang ong·achim uamangnasa ia juarangko kal·chakna gita on·gen inenba agananiko dakangaha. Andake uamang niam, sorkarini gita niamko donna gita am·enga. Joltangni ba joloni manderangnade juarangko kal·na gita on·jawa, indiba a·paloni re·bagiparangnasa juarangko kal·na gita on·gen inenba me·jasalni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma aganaha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Jingjingate dongenggipa ad hoc teacher-rangni bidingo Chief Minister Pa Conrad Sangma ka·sachaka. Beben batanggimin salrangonin ad hoc school teacher-rangara an·tangtangni dabienggipako on·jani gimin da·o jingjingataniko dakenga, uamang non-cooperation movement-ko dakenga. Uarangni bidingo a·dokni Chief Minister Conrad Sangma nikenga aro ka·sachakaniko aganenga je beben uamangni dabianirangko chinga nikenga aro indiba maiko dakgen. Sorkariora tangka paisara dongskaja, uamangni dabianiko dakna gita sorkario tangka paisarang bilakna gita nanga. Indiba tangka paisarang dongskaja. Daken bang·a neng·nikanirangko man·enga. Uamangni dabianiara uamangni dormaharangko bariatna gita nanga aro andake 5% increment-ko on·na gita nanga ingiparangko uamang dabienga aro deficit level-ona uamangni ad hoc teacher-ko upgrade ka·ataniko uamang nangnikenga. Sorkario tangka bang·e dongna gita nanggen, uni ja·manosa iarangko dakna gita man·genchim inenba ua agananiko dakenga. Iani bidingo da·o teacher-rang baksa aro da·o Education Minister baksa agangrikaniko dakanggen inenba ua aganangaha. Da·o minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Da·al salde Russia aro ia a·song damgnini dakgrikani sal 64-gipa ga·akengjok ba ga·atapaha. Dake ong·engon UN-ni Secretary General Antonio Guterres-ara me·ja re·anggipa salrango mangmangsan Moscow uan Russia a·songona re·angenba President Putin baksa agangrikaniko dakaha. Uni ja·mano me·ja salni bakode ua Ukraine Kyiv songjinmaona re·baha aro Zelensky baksa agangrikaniko dakenga uko grongenba. Dake ong·engon UN-ni gitade ua dakgrikani somoio humanitarian support-ko on·gen aro civilian-rangko je dakgrikchakgipa biaprangniko evacuate ka·na gita nanggenchim ong·ode, uamangko safety ong·gipa, namgipa biaprangona evacuate ka·anirangko dakna gitade dakchakaniko dakangkugen inenba ua me·ja salni bako aganangaha. Dake ong·engon da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Russia a·songni gita May-ni 6 tariko UNSCO meeting-ko okamenga. Je ma·angan, je a·songan kakketko knana gita ska, May-ni 6 tariko UNSCO meeting-ko ka·gen, uano kakketgipa kattarangko agangen inenba Russia-ni gita aganatenga. Ukraine a·songo maimatcha ong·enga dakgrikenggipa biapo. Kakketko ma·sina sikenchim ong·ode UNSC-ni May-ni 6 tariko je meeting-ko Russia a·song ong·atengachim uanona re·baenba knatimebo inenba uamang okamatenga. Dake da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Da·o Russia aro Ukraine a·song dakgrikani ong·engon, US aro Russia-ko aditan namnikijanirangko nikna gita man·enga. Ia dakgrikani ong·engmiting somoio US aro Russia a·song damgniara je koidirang gnangchim, uarangko uamang exchange ka·grikenga, ua swap ka·grikenga inenba koboro paragataha. Uamang US-ni Marine Trevor Reed-ko Russia-ni pilot Konstantin Yaroshenko baksa exchange ka·aha inenba koboro paragataha. Da·o minggipin kobor iara Russia-ni sipairang me·ja salni bako Kherson songjinmako totally control ka·aha inenba parakatenga. Me·ja salni bako Ukraine a·songna support ka·gipa ba civilian manderangara re·jomaniko dakachim. Dakmiting somoio Russia-ni sipairangara tear gas-rangko so·enba, goenba uamangko piprataha. Indake Kherson songjinmakode totally Russia-ni sipairang control ka·enga inenba koborango paragataha. Ia pringni koborangde iano matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.